Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Freddy, Albertina, Diego, Sau nisqa paykuna takiranqanku todo de ti qanman qanmanta tukuy ima nispa chayta uyarikusun. Chantapis kay takiy runasta mana noqa rejsinichu, chantapis mask'arini kay imaynatachus kawsakunku kay kawsaypi kay takiyninkuwan mana tarinichu chay yachayta. Qankuna imatachus yachankichis chayta qhelqarimunkichisman. Noqa Albertinata yachani pay llank'asqanta kay TikTokpi, kay YouTubepi, chay chaylla yachani ma astawan ah, yachani kay Potosiman kasqanta, chaytawan yachani, ma astawan yachanichu. Qankuna ichapis yachankichismi chay chaskita hina apachimuwaychis noqa ñawirinaypaq, chanta qhelqamunisqaykichistaq. Kunan parlarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a tres artistas quienes están empezando en su carrera uh, artística, como se puede decir, en la carrera haciendo música. ¿no? Ellos son Freddy, eh, Albertina, Diego Sau. Albertina es una persona que trabaja en TikTok haciendo mm, un contenido y también en YouTube tiene, eh, va haciendo contenidos de su cultura y muchas otras cosas más. Y Freddy me parece que es su hermano, no estoy tan segura si puedo estar equivocándome. Y Diego Sau no, no sé exactamente ni sé de, de qué ciudad o, o, qué, o, o de qué parte de Bolivia es, pero Albertina y Freddy me parece que son de Potosí. Aquellas personas que sepan un poquito más de ellos, me gustaría que me ayuden y me dejasen una, eh, un poco de información en la caja de comentarios, así para poder enterarnos todos, ¿no? Así es que vamos a ver eh, la canción que van a cantar ellos, Todo de ti, eh, en quechua sería Tukuy Ima Qanmanta. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción voy a comentarles y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masikikinta qhelqarimuychis chaskita hina noqa ñawirinaypaq, ¿eh? Chayman hina noqapis qhelqamullashqaykichistaq, chayman hinataq parlarikusun nisunman, chaskis apachikusun nisunman, ¿eh? Kunan qhawarina ima nispachus takanqanku kay takis runa. Joan de Music. El Fadi. Me gusta todo de ti, Freddy por Albertina, por Diego Sau. Ahora sí. Desde el estudio hasta tu corazón. Me gusta todo de ti, tu sonrisa enamora, baby. Me gusta todo de ti, tú me haces muy feliz. Me gusta todo de ti, tu sonrisa enamora, baby. Me gusta todo de ti, tú me haces muy feliz. Bueno, lo que puedo decir de Albertina, que es una muchacha que está haciendo el papel de una adolescente en la cual ella expresa un sentimiento por conocer a un chico en una situación, eh, muy peculiar, se puede decir, ¿no? En la, en el cual coinciden los dos. Pero aparte de eso, ella está explorando una faceta que quizás en su vida no iba a pensar hacerla, porque este es el segundo vídeo que están haciendo estos artistas que están iniciando en esta, en esto de la carrera artística o musical, como quieran llamarlo ustedes, y, y veo que poco a poco se van soltando. No voy a decir ni, ni 10, ni 20, ni 30, porque yo no califico, simplemente califico lo que ellos transmiten. Albertina, eh, transmite la cara de, de una niña dulce, de una niña adolescente, de una jovencita que está todavía, eh, como se puede decir, alucinando y pensando que el amor es todo color de rosa, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqta masis imaynatachus kay Albertina takimun, eh, qallarishan kay llank'aypi, eh, kay takiy runa kananpaq, imarayku kay iskay video recién wicharichimunku paykuna. Primer videopi qhawarqanchis. Kunan kay, eh, llank'arishan sumaqta takiyninwan, imarayku riqsinakuy munaspa imaynatachus pay takin, ichapis ñawpaqman astawan sumaq sumaq llank'aspa astawan sunquman chaychimuwasun, eh. Kunan. Cosallaraj, cosallaraj tikimusqa, imarayku uj sipas warmi 15, 16 watayoj kanman jina t'ukurisan munakuypi, payqa mana yachanrajchu imaynachus llakichus manachus munakuy, chayraykus jina t'ukuririn. Kunan qhawarina ima nispachus takanqa kay Freddy nisqa. Gustan tus labios y la forma en que me besas. Me gustan tus ojos y tu mirada de princesa. Toda una belleza de pies a cabeza. Tú tienes la esencia de mi felicidad. Solo con una sonrisa me sacas de esta triste realidad. Solo en ti quiero pensar y ya no hay nadie más. ¿Sabes por qué? Porque tú me traes tranquilidad. Y cuando te miro a escondidas yo te admiro. ¿Y por qué no lo haría si eres todo lo que quiero? La neta, yo te soy sincero, traes loco este rapero. Y cada que no te veo siento el deseo de mirarte, de abrazarte, hasta de besarte. Siempre andas dando vueltas por mi mente, pero no me canso de pensarte. ¿Sabes por qué? Porque tú me enamoraste y la neta no pienso en dejarte. Contigo quiero quedarme, solo no te canses de amarme, porque de amarte yo no he de cansarme, mejor voy a enamorarme. Vaya declaración total, ¿no? Es como para bajar la luna, las estrellas, de todo para una mujer, ¿no? Es una forma de expresar de una persona adolescente, se puede decir entre los 16, 17, hasta los 18 años todavía piensan que el amor es cosa de rosas y color rosa también se puede decir, porque todavía no han sentido las espinas del amor, ¿no? Ellos alucinan, viven y se desviven por la persona que están enamoradas, piensan que va a ser para toda la vida. Hay algunos amores que sí, pero sabemos que la realidad no es esa. En estos tiempos al menos no es esa. Pero, ¿qué puedo decir de este artista? Está empezando igual que Albertino. Lo que puedo yo sentir de este artista es que tiene ganas de cantar, porque la primera vez que yo he visto su vídeo todavía no se soltaba. Ahora ya este segundo vídeo va soltándose poquito a poco. Es por eso que es muy importante que los artistas que están empezando vean a otros artistas, pero artistas grandes que han hecho ya que sus canciones pasen años y tras años pues sigan escuchándose, conozcan a esos artistas, cómo han hecho, qué es lo que hicieron, todo eso para por lo menos sacar su propia identidad y tener su propio flow propio, sacando de todo lo que ven en todos los diferentes artistas que ellos exploren. Por eso es muy importante conocer variedad de artistas, no solamente un género, sino varios géneros. Así ellos se cultivan, ellos van a ir sacando armas para formarse como artista. Eso es lo que puedo decir, que están empezando su segundo video. Yo seguiré apoyando, yo no digo que no, voy a seguir apoyando. La letra está bonita, para la edad que ellos tienen está muy bien, no digo que no. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun, sumaq pacha, imarayku intitapis, killatapis, tukuy ima huraq'achimun kay hallp'aman warmipaq, imarayku munakusqanrayku nini. Tukuy ima paypaq k'achitu, Kay imaynachus rosa phancharin kikin munaynin chay sipas waynaqta nisunman. Imarayku munakunchik kata warmita, ichapis noqa ninchik arí chay wataspi paykuna kay umankupi t'ukunku munayqa k'achitu mana imapis ni mananaypis kanchu nisun. Ma paykuna yachankuchu kay imaynachus rosa khiskakun manaraj yachankuchu paykuna. Arí wakinkuna munakuykuna arí hasta viejoyanankama kay imaynatachus munakunku kay sipasmantapacha hasta viejoyanankama arí tiyan. Kunan kay kawsaypi manaña kanchu, manaña hinachu, ñawpaq hinachu, waj hinaña. Chantapis noqa nini pay qallarimushan takiy manaraj seguruchu, imarayku ñawpaq qhawrarqanchis, kunan kuyukunraj, ñawpaq mana kuyukuqchu, astawan serio takirimun. Kunan ichapis noqa nini kay takiy runas qhawarinkuman hatun takiy runasta, imaynatachus takiyninku watasta pasan siguillapuni uyarinchis. Chay qhawananku tiyan imaynatachus paykuna takinku, imatachus ruwanku, chayman hina paykuna t'ukurinankupaj, llank'arinankupaj, takiyninkuwan ñawpajman llojsinankupaj. Imarayku nini, qhawana tiyan tukuy género takiyta, chayman hina uma rejsin imaynatachus uj takin, waj takin, imaynatachus wakinkuna qhelqanku, tukuy ima chayta yachaspa pay t'ukurinman, noqa kayta hina ruwayman nispa, waj hinita takirimunman, chay cosa pachakama. Kunan uyarinallapuni. Me gusta todo de ti, tu sonrisa enamora, baby. Me gusta todo de ti, tú me haces muy feliz. Me gusta todo de ti, tu sonrisa enamora, baby. Me gusta todo de ti, tú me haces muy Me feliz. super encanta y fascina cuando me hablas. Ah, tu voz tan fina y delicada. Ya te tengo en mis plegarias. Si hasta el sol envidia ese brillo que irradias. Y esos ojitos tan lindos me llevan a Hawái. Esa sonrisita de oro que ni en todo Dubai. Si tú eres la más hermosa y más perfecta que hay, temo decirte te quiero y que tú me digas bye. Me gusta todo de ti, tu sonrisa enamora, baby. Me gusta todo de ti, tú me haces muy feliz. Me gusta todo de ti, tu sonrisa. Si se han dado cuenta, el tercer cantante, Diago Esau, es un poco más seguro su expresión, su hora, la manera de cantar, a la hora de cantar, mejor dicho, es diferente. Es por eso que digo que cada vez que ellos vayan practicando, vayan afrontándose a la cámara, como yo, por ejemplo, a mí las primeras veces tenía miedo, nervios, o como a todos, yo creo, pero de alguna manera hay que empezar y con la práctica, con el tiempo, uno se hace el maestro. Entonces, si ellos quieren realmente ser artistas, llevar adelante esta vida, pues ellos tienen que conocer, como he dicho, seguir trabajando, trabajando y trabajando, y así se va a volver unos artistas, pues, ¿no? Así como los grandes artistas que rapean, que hip hopean, como se dice, hacen hip hop, hacen rap, hacen todos los géneros, pues son mucho más a la hora de cantar, a la hora de pisar un escenario, pues ellos son los protagonistas, como se puede decir, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llajtamas imaynatachus pay kay kinsa nisunman takiy runa lluqsimun wajina takimun astawan pay thuru takimusqan mana Freddy Albertina hinachu paykuna qallarishanku ichapis huk takiy runa takiña astawan, chayraykus noqa nini Albertina Fredita paykuna sumaqta kay takimunanpaq astawan llank'arinanku tiyan. Kunan qallarishanku ari mana astawan nisunmanchu qallarishanku. Noqanchis yanapananchis tiyan ñawpaqman rinankupaq. Chayllani riman. Imarayku noqa nini chayta paykuna qhawananku tiyan noqa nini sumaq takiy runasta chayman hina astawan llank'arinankupaq chayta niyman. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Enamora, baby, me gusta todo de ti. Tú me haces muy feliz. Bueno, espero que les haya gustado el vídeo. A mí sí, ellos están empezando para la segunda vez que ellos han subido su vídeo, pues perfectamente bueno. Y espero que sigan trabajando y sigan luchando por sus sueños para llegar a su meta, que es llegar a lo más alto en la carrera artística y así pues disfrutar de todo lo que, de esto, de todos sus logros, ¿no? Eso es lo importante. Yo, como siempre, voy a dejar el link del canal de Albertina para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, den like, compartan, así vamos a seguir apoyando a estos artistas también. Ustedes también pueden pedir a los artistas que están empezando, o si ustedes, suscriptores, son artistas que están empezando, no hay ningún problema, pueden enviarme el link, yo no me hago problema de compartir. Ustedes con su trabajo van a ganarse a la gente. Yo lo que hago es ayudar. Eso es lo importante. Kay llaqtamas kunan tukuchinchik qhawayta kay takiyta. Noqa nini kay takiy apachinkichisman uj runa pichus munakunkichis chayman. Chayman hina runa kusisqa kanqa. Imarayku k'achita takiy. Chanta nini kay Albertina, kay Freddy, Diego paykuna astawan llank'aytawan astawan ñawpaqman hatun takiy runaman tukunkuman. Noqa chayta munayman. Noqa kay canalpi yanapani pichus takinku chaykunaman. Qankuna takinkichis ichapis kay canalpi suscriptores apachimuwaychis videosniykichis noqa qhawarisaq, yanapasaq, tukuy ladoman apachisaq chaskita hina qankuna riqsinasunkupaq runas, chayman hina runas canalniykichisman hamunqa qhawarikusuq videosniykichista, chayman hina ñawpaqman rinkichis. Kay kunan noqa nini kay Albertinaj canalninman saqerisaq linkta, chayman rinaykichis, suscribikamunaykichis, qhalqarimunaykichis, chaskita hina apachinaykichis, tukuy redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni, chayman hinataq astawan takiykunas aparimunqanku paykuna. Amataq qunqaychischu qankuna mañamuy ima takiytachus qhawarimukuy uyarikuy munankichis, chayman hina noqa apamusaq qhawarikunanchispaq. Kunan kay kamalla allin pachis llaqtamasis waq video kama.